Adweithiau ag asidau. Mae yna 3 asid yn y lab mae'n rhaid ni gwybod am. Asid hydroclorig, asid nitrig ac asid sulfuric. Eu fformulau yw HCl, HNO3 a H2SO4. Pob tro mae asid yn adweithio mae'n ffurfio halwyn. Mae HCl yn ffurfio halwyni sy'n gorffig gyda clorid, HNO3, nitrad a H2SO4 sulfad. Mae asid yn adweithio gyda metal i wneud halwyn a hydrogen. Enghraifft, mae asid sulfuric yn adweithio gyda magnesium i wneud magnesium sulfad a hydrogen. Mae asid alkali neu asid a metal oxid yn wneud halwyn a dŵr. Mae asid hydroclorig yn adweithio gyda sodium hydroxid i wneud sodium chloride a dŵr. Mae asid nitrig yn adweithio gyda copper oxid i creu copper nitrad a dŵr. Mae asid a carbonad yn adweithio i gynhyrchu halwyn a dŵr a carbon dioxid. Enghraifft asid sulfuric a copper carbonad yn wneud copper sulfad, dŵr a carbon dioxid.